التواصل. قبل ما ننهي، بغيت نقول لكم بأن اليوم في السجون القمورية كاين مجموعة ديال المعارضين، كذلك في المغرب كاين مجموعة ديال المعارضين، وآخرهم صحفي، un journaliste، اللي أخذ 5 سنوات ديال السجن، 5 سنوات ديال السجن فقط لأنه تكلم بالحقيقة. ويوم الاثنين غدا يمثل أمام القضاء المغربي بنفس اللعبة هذه اللي كاين على القموريين، صحفيين، واحد سميتو عمر الراضي وواحد سميتو عماد ستيتو. الحرية للشعب القموري، والاستقلال التام للشعب القموري، والذهاب لبيادق الأنظمة الاستبدادية. هادو ماشي شعارات، غنقولها بالدارجة، غنقولها بكلام مبسط. كي نعيش بحرية لا بد أن نؤمن بأرواحنا وبأنفسنا. حياكم الله الإخوة القموريين. شكرا. شكرا لكم يا أخي. Namumreme. شكرا يا أخي. مرحبا، مرحبا، مرحبا. في اللغة العربية نرجو لنا الأستاذ فخر الدين يجي الفسيري. Baada radunga ye mwananyasi ye ila ukao haonesa ukaya hidzani waka uritiniya shiuno sha pvaha, haini mbondzi yakaya fungwa msutu itubulwa. Enu tsudjua ridweshe ndini, wo msutu eki hatru, o msutu urubulwa. Apvo nge baada apvo mdjo kaya e collectif ya Paris, o usiku wa juzi, djumwa, wadjihundru harumwa e mbumbu ya Paris, ha hwenda oharumwa le daho lahe francophonie, ha hwenda wende wawanike djidiwali, hapvo yaka waka urohenda pvontsi dju, wende waonane ne mdru ikao ndo yasi halukumu dju ye ntsi yahatru. Baada apvo, le baruwa linu yo haki mlidjuwe, nyi wandru ikao ngamdungao ze réseaux sociaux, yo haki mlidjuwe handani nyi wandru mlo pvanu. Yapvo nge hapvo ikao, e mwananyasi a docteur Halidi nge pvanu, ngamdjo mtafadhwali yadje pvanu yadje yarambiye ze ndro ikao ndo zatrilwa harumwa le baruwa linu ikao ndo laka upveshewa wandru ikao ndo wakahenda waonane na Azali Assoumani. Tafadhwali mashukura na mumreme kotsi kuu hukaya katsupuzo mba pvanu, na rizame ukaya ni mdru ulo harumwa bwana inu. Lazima unde haki yahe. Ngamumremo mna mshindo, uka umdru wandzo rongoza kaswida. Ah, bon, bah, ça va. Ouais. Yala ho mdjina mufti we handa. Handa. La public. Opinion libre. Ouais, oui. Dommage. Wakati na ndziya, wakati mwendo zanyu, wakati. Ya salam. Shukran, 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 shukran. Tsimwambiyani ukaya oharumwa omsafara ikao ndo raufanya idjumwa rakaniyo, ze baruwa zende zindji. Walakini e baruwa inu nde baruwa yasomwa pvo mwangoni, hele daho lahe francophonie, ndiyo idjo somwa pvanu. Sha e baruwa yandzishiwa, ikaibaliwa, hendelea harumwa pvontsi dju, iyo ngedjo henda yabulwa, ngeri mwambiyeni zaka zandziwao. Sha e baruwa ikao ndo yasomwa, e discours ikao ndo yatolwa pvo daho, harumwa le daho la francophonie, ndidjo usomwa pvanu ni mwananyasi a docteur Halid. Na mumreme kotsi wadjau, hamara ya sayi. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Madame la secrétaire générale, Mesdames, Messieurs, chers amis, l'Organisation internationale de la francophonie, OIF, est une institution dont les membres ont en commun la langue française et certaines valeurs, notamment la diversité culturelle, la paix, la gouvernance démocratique, la consolidation de l'état de droit et la protection de l'environnement. La diaspora comorienne est à votre porte aujourd'hui pour vous rappeler ces valeurs. Vous n'êtes pas sans savoir ce qui se passe dans notre pays, les Comores, où la démocratie est bafouée, l'état de droit écarté et les vies humaines menacées. Nous sommes là, devant votre siège, pour vous rappeler que l'OIF est une institution ayant en commun le français comme langue, mais aussi le respect de vivre ensemble. Malgré notre appartenance à cette famille, nos appels au secours face à notre détresse vitale restent vains. La diaspora comorienne manifeste depuis 2 ans, sans relâche, contre la dictature instaurée aux Comores. Depuis que le militaire Assoumani Azali a détruit l'Union des Comores en tant que république. Les accords de Fomboni, garants de la stabilité de notre pays, et la Constitution de 2001, tous parrainés par plusieurs instances nationales et internationales, dont l'OIF, ont permis de sauvegarder pendant 15 années l'unité nationale, préserver la paix civile, la cohésion sociale, ainsi que l'alternance démocratique des différentes institutions communales, insulaires et nationales. La devise de l'OIF est « On est ensemble ». Cette devise, souvent répétée dans tous les sommets de cette institution, voudrait aussi dire cependant arbitrer, s'assister pendant de tels moments où le drame rime avec le chaos. Nous, communauté comorienne en France, voudrons attirer votre attention sur les défis de l'espace francophone, la dégradation de son image, ainsi que sa valeur en termes qualité-intérêt. Pour nous, diaspora comorienne en France, le bilan de l'OIF se résume par un soutien aveugle et sans faille du sanguinaire Assoumani Azali. Avec 120 manifestations durant 2 ans, vous n'êtes pas sans savoir que notre pays est humilié, torturé, massacré, jeté en prison sans procès et privé de tout pour la dignité et la survie. Madame la secrétaire générale, l'année dernière, ici à Paris, nous avons manifesté contre la conférence dite des bailleurs pour les Comores. Il n'y a pas en effet de bailleurs pour les Comores que nous, diaspora comorienne. Nous sommes là à votre porte pour vous signifier qu'Azali, un sanguinaire qui n'a ni foi, ni loi, n'est ni pour la paix, ni la sécurité, n'en parlons plus, le développement. Son but ultime, pourtant contraire à ses faits de gestes, se résume à manger plus vite et au maximum. Il en suivra sans doute à vomir dans l'assiette plus vite et beaucoup. Inch'Allah. Face à l'urgence d'un peuple en danger et sans possibilité de se défendre face à un tyran, nous vous alertons qu'aucune initiative de sa part, ni de ses troupes, ne trouvera une oreillette attentive de tout Comorien qui se respecte. Il nous a trop menti, et hélas, vous, OIF aussi. Il est temps que la francophonie fasse respecter ses valeurs au bénéfice des peuples, au lieu de s'associer à des malfaiteurs et des tyrans comme Assoumani. Madame la secrétaire, il est temps que vous remédiez pour que la francophonie soit plus préférable, plus attractive et un collectif de bien vivre ensemble. Pour l'instant, nous, Comoriennes et Comoriens en France, demandons tout simplement de respecter votre engagement et faire respecter votre signature. Madame la secrétaire générale, la diaspora comorienne ose compter sur le concours de la francophonie et il est de votre devoir de considérer la cause de la diaspora comorienne en France à sa juste valeur. Non seulement car l'Union des Comores fait partie de cette famille, mais encore et surtout car malgré que le Comorien communique aisément en toutes langues, mais que d'une part sa population a choisi le français comme sa langue administrative et que d'autre part la diaspora comorienne, surtout les franco-comoriens, sont les ambassadeurs de l'OIF à l'intérieur profond des Comores. Ne sont-ils pas des raisons suffisantes pour pouvoir compter sur vous et l'institution dont vous avez le privilège de diriger ? Madame la secrétaire générale, si promouvoir la langue française et la diversité culturelle, si promouvoir la paix, la démocratie et les droits de l'homme, si développer la coopération sont, entre autres, vos principales missions, le collectif de Paris, partie intégrante de la diaspora comorienne en France, jouera son rôle sous les auspices de votre diligence. Notre force et notre solidarité dans nos diversités. Je vous remercie. Shukran. Baada radunga Docteur Halid yarionesa izo wandru wahe le daho lahe francophonie wambiwa djumwa juzi. Tsimwambia nuka ya wambiwa zo heze luha zontsi pia. Hata warongozwa shikomori, na mfikiri uka mbe welewa. Eka kwadjelewa pvo kwadjaka handza, sha warongozwa shikomori. Bahi wadjau warongoziwa na shiarabu. Pvalo wakati yaka urongoa shiarabu, mwarabu ola aka urongoa pvanu tsimwamba nukaya, tsifasirizwa ya hamba, tsi tsimwamba nuka ngadjo fasirizwa ni mwananyasi Fahardine. Apvo nge apvasa ngaridjo para fundi Fahardine, yadje yambe wizo, izo zahambwa usoni mwe le daho ilo, wo usiku wa juzi, zahambwa ha luha ya shiarabu, ndzima ha ndzima. Ngamdjo mpara Ustadh Fahardine yadje yambe izo zahambwa, hata mwanamshe watru yadjo urinika, na mkera zikwezi hama ndeheli zambwa pvanu, ritsengele, mndru aishiye zambwa pvanu, ba ngapvo wandru wa mndru aroho pvanu, hadja heshiya be harohenda hamba rika ho hamshakiki, hamba pvaka mbizwa wandru, hamba, na mkera, djo dja pvanu, yadje ishiye zambwa pvanu, yadje yambe zambwa. Hau yeshe kasi. Nguna uniye Komori, ya uni wa Komori. Harumwa zembi ikao ndo zi rihundrao. Na ritsilemewe. Na ritsilemewe, ba Mnyezi Mngu harambia ukaya, wo ustahamilifu, wo na zilipvwa, ikao kazina mpaka. Haini mwanadamu ya Islamu yastahamiliya, na mbi, e mavuna yahe otwandzo kamili. Apvo ngenyi wandru ra mtsana, ra masiku, ra mvua, ra djuwa. Mdjo pvanu, ngadjo hundra zilipvwa, hoka entsi yahatru ngedjo kombolwa hwandza he Rabbal Alamin. Na ritsengele, ewahe shiarabu yelewe, ewahe shingereza yelewe, ewahe shiitali wakati ndjo kaushirongoa yadje yashelewe. Yadjo djuwa yende nde yafasiri he lugha yandzao baada yapvo. Haina wakati ye kaswida yedjo uziya, haini ndjo hamba. Namtsomdunga mwambe pvanu. Udjona hunu. Ngaridjo ukubaliwa ze dua zahatru. Ngaridjo ukubaliwa. Inshallah. Azali! Azali criminel! Azali assassin! Assassin! Macron! Complice! Macron! Complice! Azali! Criminel! Azali! Assassin! Izo nde ze kweli. Na mumdjireme kotsi ba mwamba ze kweli, kapvatsi mndru yamba ndrabo yapvo, zo ndrongoo zo zontsi pia zo kweli. Ye criminel, ye assassin, na Macron nge complice. Hukaya eze alama ngarizionao uka nge complice. Apvo nge ngamlontsizo Ustadh Fahardine, yarongowe izo ikao ndo zambwa osoni mwe le daho la OIF, nda inu rambao ukaya Organisation Internationale de la Francophonie, ye djumwa ya juzi, ye khutba ikao ndo yatowa, au barua ikao ndo yasoma yapvo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Handani, ndo onesa uka tsinikiwa discours ya shiarabu tsa inu, Mwenyezi Mungu hadjaaliya wadja mwananyasi Marabu Tsola, hadja pvanu hadja hamba omuhimu, sha kabla ya holiho ngiyo nde, ngamdjo renga ye fursa inu nishukuriye e mwanama Mohamed Barufi ikayao eze discours zikwandziwa za shiarabu zinu. Yeye nde ukozifanya, ndaye nde mwanama fundi Abdurahim ikayao, yeye nde dhwamana udungo usoma e shingereza pvanu. Sha holiho nde ze hazi wo ufanya wadja wanika pvanu tsi somo. Eka ngiyo nde, owarongozi wao, owahantsi Azali, owahezinao ndawo naye, ndo wa Komori, apvo mi tsorenga mna mfuradi, sha holiho ya leo inu, ngamirengo ndjeni isoma wakati ndjo uka makini, eka ikana dakika 8, ngamdjo rongoa dakika ndzima e shiarabu, dakika 2, pvo rongoza nao pvanu, ba pvanu warabu, wala wafeze roho, nge wakana roho, wadjoka wadjisaidia, Yemeni, kedjadjole shambwani, na Sudani, na Siri, djena mna mzionao. Inde mani ya wekayao, na ridjirongoze rare, djare nde hama ndawo kwezi watukufu, ha? Baiza drapeau tsa zinu zilemewa, inu utsoni nde mwendza shonga la we dunia ni mdru wa shonga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الكثير يعلم أننا بعد قريبا سنصل 3 سنوات لتنديد ما يجري في جزر القمر. أما اليوم أقول لصوت عالي للإمارات المتحدة التي عقد اجتماعا سريا مع المجرم عثمان غزالي. ما هذه الاجتماع السرية؟ إن الدولة الإمارات العربية المتحدة اتفق مع عثمان غزالي لتدمير جزر القمر. عندما نحاول أن نأخذ هذا المجرم إلى السجن، فسيقومون ليقتلونا. إذن أنبئكم لأنكم موجودون في أي مكان، لا سيما في جزر القمر. نحن كشعب جزر القمر، العالم كله يعلم أننا نعيش في الأمن والاستقرار. وتقول دائما أنكم تساعدون جزر القمر. القريب شفنا 20 شنط أو شوال رز مع المحافظة فرواتة. هي هذه المساعدات التي تساعد دولة. نحن كنا نتمنى أن مساعدات دولة إلى دولة يكون في مجال الصحة أو المياه أو الكهرباء أو التعليم أو التكنولوجيا، وليس 20 شوال رز أو شنط رز. هذا عيب. والمصيبة أن هذه السيدة اسمها فروة ذهب إلى العالم ونادى المذيعين لكي يصوروها. إذن ننبهكم ونقول لكم يا دولة الإمارات، يا مملكة العربية السعودية، يا أي دولة عربية إسلامية يساعد غزالي ليقتلوننا. الآن نقول لكم لا نريد حروفكم، ولا نريد طعامكم، ولا نريد مساعدتكم. المفروض تعلمون أن مساعدتكم ليس مساعدة الشعب، هذه مساعدة غزالي وعباري فقط، ولم يصلوا شيئا للشعب. Kwezi watukufu, eza kamimu za umwambiyani pvanu yauka haina mwanadamu mkomori mwendza haya yaona mndru yamba madame la gouverneur ikayao hanomewa, yamone midji yahatru sontsi piya, reka wandru ngwaeleyao, reka wandru ngwafanyo mtsamiyo. Ngammonao ye ntsohole yanyisiwa one zembe. Mndru yamba ye gouverneur wa ntsi ya kamili, yende yahime yarenge foto ndaye na madjuni ya 20 ya ntsohole harumwa ntsi ya kamili yandza uhuriya. Halafu omsiba omdziro, ndele daba lenda lava enkandu ne yakala, lihima ukabala ula msaada ngusaidiyo ntsi. Ne midji yahatru yontsi piya, haina mfumbili ngapvafanyiwao mtsamiyo, haina mfumbili ngapvafanyiwao shuhuli. Hata ezi hankika, mndru kushindo haundjiliya madjuni ya 200 ya ntsohole. Karitsuhenda rende rapare ma journaliste wadjo wafilme madjuni ya 20 harumwa ntsi ya kamili, haina mndru yabaliho. Tsi ndo wandru wa hema dja mnanasi, hema dja nyongo, haina yabalihi yelewa, nguyelewa ukaba ne ntsi nde shambwani, ngwairuma uli Othmani Ghazali. Ngamdjo na utimizi, au kaka batsi zindji za hamba, owanama watoze discours wanu zika muhimu. Sha ngamina makaulu muhimu na kanzari mabia imani. Pvanu rili amini pvanu wa mweza tsumu ya mahajuzi ya ukana, karina urudi pvanu mpaka Azali alawa. Yapvo, ngarimwambiyao ninyi wandru wa siasa mlo mabavuni yo na mtselelo wa minde mdokozi wao. Ridja pvanu rika ufanya manifestation pvo mwende mwapvo haze voti. Mwende mpvo haze voti rimparani, rifanya mafoto tsala, yala tsi yandru wa siasa tsi ndo wafanya mafoto ya hanyu yala. Rifanya listi. Rifanya banderoli, zinu piya yande mapesa hatru na mitsango hatru nyi wandru wa siasa haina mahala mliyo. Basi, mkaudja pvanu rika umonani, haina mndru yo vura na mafumvu pvala, amada pvanu liyo pvanu wa mumononi piya. Tsi hale, eze mfumbili rihundru, wandru wa siasa kadha ngwaonanao lera kadha, elera rikofanya manifu pvanu. Wasaya waonana lera kadha, elera rikofanya manifu pvanu. Nganyina mfumbili, pvo tasi, nganyina mfumbili, pvo masihu. Nganyina mfomati kamili. Au nyontsi piya ngamdjo wenda mozina ukumbi wa wandru watsatse. Ashe, mdjodjuwa, eza mfomati mwende mwakentsi mhadisi, au mdjuwe lera waikayao, wandru wadjo ukalibra wandru waheze parti za hanyu. Sha ngarimwambiyao neke mkafikiri ukana karidja kauyelewa, mdja pvanu, hama mkate utsona mwinyi, eze kafara umisini wa subuhi, haina mndru abala shono nde adja ungu wa parti ya bala endesa. Leo ebani hanyu hambohoni ze voti, ebani hanyu hamfunguni, ebani hanyu hamtazani. Rika udja pvanu ngaridjo ushindana uka eze famiyi zahatru piya. Wandru washindanao. Tsimwambiyani uka juzi pvanu, tsiwono Misiri, yantsi ya ukana. Epvanu tsaidi, e usiku ralola ne anniversaire ya hendo la hatru. E ibidi rifanye. Hambe anniversaire ya hendo la hatru. Ibidi ritsahe mswala rikaze yawe ni swali. Riwombele dua e mndru yani juzawe yatsongezana djana ngamiya pvanu. Basi pvanu kaulazimu riwombe dua mndru yarere Azali wa itsena pvo ntsi dju hatru ya djarirume. Ewa pvili, hambiya Wakomori, nyi Wakomori mzina uno zina. Hamba ukana, epvanu ngodjuwo, ngamina aya ndzima nde aya pvoko wakati soma harumwa e Kur'ani, yo unidendza. Hambe aya iyo ndayi. Hamba nde aya yamba ukana, إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Hamba hakika, owanadamu watsodjidhulumu wanadamu na hudjuwa na djana subuti na hulola bo mwanamshe. Yapvo nyi Wakomori waikayao, nyi ndo mwena watsaha Azali wa imam redjeza. Baada ndizo yarenda, nyi nde mwadjidhulumu, pvanu kamdjadjo ura mndru eka tsi nda eba widi yalingana nanyi wandru wa Komori. Emtsodjo wana ngarilao, ngarinwao, ngasina tihiro, ridjuha ritowa na riyali wa hatru ridjeri mdailiyeni. Nikiwa ze 200 mhulu sardini ya viko na mkatati pemli, ezera djana ngamdega mtekira di mdori la pizza sira nza mke wanadamu. Tsanyi madjuni ya ntsohole, imabo ni ufilme daone madjuni ya ntsohole yao yapvo. Wakati yone nde ya tsambaze. Ula udhalilifu harumwa mndru yele wentsi ya. Ngamdjo na utimizi uka, eka mdjo Azali izo mdredani. Azali afanya hama mwanadamu yabaliya e idadi ya djitsionge djao. Mwanadamu yabaliya gontsi yamba, univasuli yale gontsi ilo yapvo. E bwana ola, ba bismillahi, Allahu Akbar, apvasuwa le gontsi. Atsuna yele gontsi pvala, amba e ngozi yo utirende ngo yantsi bavuni yaba yo mwandzo yefanya magoma. Haya, e marumbo, ya mwandzo nifanye mswamaha. E mindru, eyo mwandzo nifanye la supu. Esha itso apvo ngapvo uongo yapvo. Haya, kutsina mba inu sasao. Hamba ngela mhapvasa, uenregistré le dji lahe le gondzi, djo udolesheleya, yede namna Azali yatemba djimbo hayangamiza. Yapvo, nyi wandru waikayao. Kamtsina madji, kamtsina mwenje, kamtsina msomo, kamtsina unono. Hata le djimbo halihimi eda ungwe mbili ende zahe. O wandru wafasirizwa Kur'ani na iware makoti wazina. Wao ndo wadjo taabiha ekeshe siwa awele djimbo la twaifa liungulwa. Inde namna wanadamu walo taabani. Apvo ngamtimizi niwambieni ya ukana. Ila ngamiyadi pvanu, pvwadzima na tsumu ya ukana karina urudi pvanu, paka Azali halawa. Yapvo ngaridjo ushindana. Na si ngarimwambiaoni pvanga pvo wandru wanu. Wadungwa uvurwa ni yo ana gurupu wenda wamba ukana, wenda ndo menya zo ndrongo zatru, wenda ndo menya zo ndrongo zatru. Na riletso unafiki pvanga si pvanu sontsi pia. Pvarufu waide mwana ma, wayi mndru wa djuwa. Ela rifu wa mndru wa ndopvi, wa rifaiti. Hayina mndru ngena parti yahe pvanu. Sheikh Muhammad wa mndru wa UFDC. Hayina mndru ngena parti yahe pvanu. Si udja pvanu, ritsanganyi haramba Azali nalawe, rifanya zinu ulemengu waono wontsi pia ritoze discours. Sha mndru udja dja pvanu, hadja hamba ukana we yamenye djau, eke ritsambaliana pvanu, hayina mndru yo henda bapvuni nda eno wandru wahe waminilianao, wende wafikiri namna wadjo angamiza Azali. Karidjamba ndrongo, waundjiliwa mapesa Marseille, karitsudjuwa endela, wafanyiwa ya tombola, karitsudjuwa endela. Pvanu karitsi wanafiki wa wandru wanu. Yapvo lelo, hayina udjo kana mapesa ngwendo ze mbiyo. Eka shinda towa Azali, ngaridjo angalia owa kweli, owa adilifu, owa aminifu, owa swibirifu, owa djitoleao, ya bentwa ritsanganyihe pvadzima rirume. Apvo rikandza ripve risala iyo yaho owa Ndzuwani ya ukana. Pvatsika Mndzuwani djo fikiri kana ngari mdaili ya oturu, pvanu ngarakandza ristehi sharia. Sha eka mwono uka sharia kashidjararilwa, nana urengeze tsi kamna uirengeza. Namdja ritsanganyihe pvanu, ribohe Azali, wakati yo rambe si ya bainde yaho. Sha ntsina utowa mapesa, nisisi wandru pareni wafanye manifu. Hauna dena mpwe Azali sha itswa, djena mbe djuha la mwarukuni udje pvanga mwezi tsa ila itsona mwinyi. Narikera mvirambirane ukana ridje pvanu. Apvo tsikandza nimwambieni nyi wandru wa siasa nyontsi pia pvoko nyi udja pvanu. Nimwambieni ya ukana. Rika pvanu, rika udjaza pvanu hata no basi. Ndja pvanu rimrambuwani nyontsi pia. Karina umsamihi neze nvu zahatru, neze mali zahatru. Raka uzitowa rifanye madzina hanyu, rishitaki, ritwa gazi, riulowa, rifungwa, riramwa lamanda, hasibabu ndanyi. Ndja pvanu apvasa, hayina mndru avurwa wandru wahe. Ye Azali ye dalili ya ukana mdhulumiwa hindri ye dalili ya hanyu. Pvoko nyina mabidi mtrande rimdugeni. Mwambe ukana mfanye CNT za bari, wandru wapvo haze voti. O wandru wapvo haze voti, wandru ila Azali waswili randzi. Nditwa wakari ili pvanu la mina barufu wa ina likari, lifanya mfumo mili rila Genève. Hata lelo karidja regeziwa, radja rambilwa pia, na sisi sidera tsongo za wandru wana wadja Genève. Badi mwambia oni. Karitsudjuwa redera mwa ukana wandru ka wa journaliste 11. Juzi leo nakauona handani damina Docteur fundi watru Abdurahim. Redera ndjia harumwa télé, o Champs-Élysées. Ili rionese o mswiba warihundra. Wamba inu usiku wa fête. Ramba usiku wa fête sha unu usiku wa mswiba wahatru, na mdribwile rambe zirihundrao pvanu. E ma journaliste 11 ramba ngarendao Genève. Rangamia, eze nvu zahatru. Rabali yote tatu wanu. Wanu kwatsa kwa mdunga na kwanu kwatsa mwezi parti zahanyu. Rende Genève. Rende rihundrwe mahala pvwikayao nde le bundjilio lakaufanyiwa. Le bundjilio likaufanyiwa hama ndo Kartala. O wakaundji yapvo hama wandru wakandza pvale billet za VIP. Sha pvanu ngarandzo riwaswili. Awe ngausikandza niwambiye nyi ukana. Netosha dingwasi za fanti zahanyu nyi wandru wa siasa. Mazire mwarirenda. Bari ka pvanu ritsanganya rikauyelewana. Ndja mvuru hayina mndru na paro wandru wa parti wahe ritsanganyihe pvanu. Rambe Azali nalawe. Utoka mpasi, hata le bi kudjo paro wandru yende yani sele bambu yadjo ulihundra. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Tsi ndizo. Na mbeze pvo mtrende mtowe Azali pvo ro mtowa. Bese ngamdjo humduga ike mwendo andza mdje mdizingamani. Ye shudjaa kudjo baki pvanu. Ye shudjaa kudjo baki pvanu ndaye nasi. Paka Azali halawa e udjo kange mpesa. Na mkaze bainge gouvernement madjana shenda, e udjo ka mpesa towa Azali zo katsura mba habari. Sha na mkera de 2000 rado dja pvanu, ba mdja mdihundru pvanu, mtsidje mvuru mwende zanyu, au mambeke pvanu mpvulani Azali, ili mdjo urengwa harumwa gouvernement idjao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mdru mngu mreme koti fundi. Ngaridjoka yatengeleha hunu, baada ya he kaswaidi yekao ngamba ndrongo za siasa, yekao Usilamu yo nde siasa, Usilamu nde siasa. Mwana wa jihadi, shujaa, mhaba ngojo jano. Insha Allah. Mwana wa jihadi, shujaa, sabu wewe bosi wano, mwana, mwana, wewe mwana. Mimi mwana, mwana, kwebo na duja mwana, mwana, kwebo si walongojo wa dina chasi. Wananyina mwambila na kweli, unafiki na ndabo mulati, unafiki na ndabo mulati. Matorari wanyiseri rendazi, le kalima la kweli di pepe, le kalima la kweli di pepe. Wananyina mwambila na kweli, unafiki na ndabo mulati, unafiki na ndabo mulati. Matorari wanyiseri rendazi, le kalima la kweli di pepe, le kalima la kweli di pepe. Tijilejeze judi uhime, ufanye hazi dawa ya huyedero. Mwana wa jihadi, tijilejeze judi uhime, ufanye hazi dawa ya huyedero. Mwana wa jihadi, shujaa, Mwana, mwana, we mwana duja, mwana, mwana, we wosi walongojo wa dina chasi. Inshallah. Haidi mwana wa twaniya ya ishiria, kaswaidi iyo. Haelewa ukaya siasa ipviri oharumwa e Kur'ani. Siasa ipviri oharumwa e dini yahatru. Kunadjo uka msirini uvure tasbihi ke yapvo zitosha yapvo, eka ngono mbi kutsuza. Apvo nge, pvanu ndapvo nikao e mwananyasi Alikar yaonese o ukatili no uyahudi ikao ngopvitiwao harumwa entsi yahatru. Na mumreme kotsi e mwananyasi mana hatsantsauwa, hatsafiti, izo ikao kazidjatsatsaliya hata mdzima wa hukumu. Watukufu wa Komori, ikilo kakarenge msengele ya kwezi rike pvadzima, risharikiane kinyume ya utsambaliana. Afikiri ka ezi funda, sone mndru atsotsofanya fanya usiku wa hahe ndi waona ni mahala. Shekari wafikiana ridje pvanu leo, ikalo adhurike pvadzima, ili risharikiane nizo rambao. Watukufu. Azali! Walawe! Azali! Walawe! Macron! Complice! Macron! Complice! Watukufu wa masiwa, wazalendo wahe masiwa, mawatwaniya, wao wanaoshe jihadi hata mpaka entsi yahawo ihundre uhuru wa kweli. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Sontsi piya ngasi mazahidi. Sontsi piya ngarienshio harimwa e wilaya ya hulemengu ikao ndo wanadamu wao nawo izidjiriwa harimwa e masiwa yahatru. Kedjari satsaliya ya ukaya Azali harimwa e masiwa yahatru, Azali hana mwanashani, uliwo ndeze taabu za harimwa e masiwa yahatru. Yapvo e Komori kedjazaliwa na uzade, wala kedjahundrana na bahati ya uzaliwa ndo harimwa e masiwa eka leo ile hamda wa shani. Ze alama piya ngaziparihanao. Mwono ukaya, rangu ne ntsu Azali Assoumani yatawalishiwa ha usikitifu e masiwa yahatru, hadjiruhusu, mengo mwa fujari, swilaha yarumiyawo harimwa ye ntsi ikao ndo yadjitawalisha, Wakomori ngwao harimwa mswiba mdziro. Mswiba mdziro warema wakati ikao Azali Assoumani hadjiruhusu, wakati ikao ye ntsi ikana sharia djana, ikana mba nusu ya baadhwi ya sharia zakaendesheha, hasi yapvo harifanya ukrimineli wa handani, hazisankada. Hasubuti, mndru adjo amba, bese ye dhwamana wa daula, aka dhwamana daula djana, harudi apvaha nge dhwamana wahe zikundi zahahe, rambao ndele djamvi, hasubuti hadangusa isho rambao kuru, hashirendja mba kuru kuru. Wakati ikao na ustaarabu wa dunia, usa wanyisa, uswarafa za ze kuru ikao ndo wanadamu wakozishia, cour constitutionnelle, cour magistrature, ainsi de suite, hata ze zontsi pia, wonesa ukaya haina mndru yena haki ya kudjitekeleza, yena namna ufanya hazi, kinyume uka kuru kuru. Yeka ramba mwanadamu, mwanadamu, yo udjimlisa, sha ngadjo ka mwanadamu mwanadamu tsi wana wasaya, ha nukta pvo ka Mwenyezi Mungu harineemesha sontsi pia haritukuza. Watukufu, Azali Assoumani hafanya ufujari wa handani, na ne ntsu akasubutu ambe kuru kuru, pvwake wanadamu wendza mashishiyo, pvwake wanadamu wendza wankili, warendehe mavwemvwe wasubutu wamreme kotsi wambe kuru, wambe kuru kuru. Azali Assoumani nda ndzida yapvo, hanisa ufujari wahahe, Hawaswili daraja ukaya hamba ngufanyo assises. Assises za uvwemvwe pvo kawa hazifanya, Wakomori wala mswiba. Kedjafanya furaha, wala kedjafanya uzade masiwa yahatru. Ze assises izo za uvwendje ikao ndo Azali Assoumani yazifanya, isababisha wandjia harumwa mipango ya référendum, wo ndo ndenadi yahahe ndo unafiki wa mwendo wa twabia mbi wa kihahe, na ndo uzalisa fitina harumwa masiwa yahatru, yasubutu yande wambo assises, yadjandja harumwa indru shambwao référendum, pvo kawa ngaridjoka izo pia kwazipanga he dhuluma ya wangamize masiwa yahatru. Baada ya pvo wadjau, ola Azali Assoumani, bwana Shari, hadjiruhusu, hafanya ze makri zahe, baada yaka waswili harumwa nukta yaheze ze crime, harwa hitswa mwananyasi Ali Rajab. Ze makri zahahe, hadjiruhusu zimbalilia hata harwa hitswa Ali Rajab, wo mhono wahahe, ike sababu yarenga wananyasi madhwamana waheze siasa mbali na mbali, yawatre prison heze makri za ushetwani zahahe. Eba pviyo ngarilaaniyo, na honesa uka ngarirambula nao na sina ngarimrambuwao. Na hwambia Wakomori ikao ndo washangiria le djamvi ilo. Ya ukaya, tsi leo tsi maudu, karidjahundra furaha, rihundra na mswiba, wandjia harumwa ze makri za Iblisa. Hadjiruhusu tsena wadjau. Baada hadja wa prison, hadja wakati hadja hadjiruhusu hawamba, hamba ukaya, ngwatombo prison, wakati ikao, bal, kedjafanywa mahakama itsoka uyontsi, sha nde kinyume, wanadamu wao hatowa ma prison, ha daraja uka hari yawa gracier, yo, yapvo ngwambo ngwasaidiyo, hawaka wasailisha maesha yahao, wakati wo kawo, hawarenge bure, hawatra prison, hadhulumu maesha yahao, hadi hawatowa pvatsina haki. Yapvo riwaswili yapvo, ngariwonao ukaya ye mahakama yahatru harende hatsi hindru. Mwananyasi Komanda Faisal, haparihana harumwa le fitina la Iblisa, harwalwa hitswa. Mutu harwalwa hitswa. Nasser harwalwa hitswa. Ritsaru waswili ho mdjini Ikoni. Harwa hitswa mwananyasi Gazo, mnidjana pvo kawo, eke shababi sha harwalwa hitswa, nde mipango, no dhuluma, no widzi, ya uhala harumwa daula yahatru. Hasubuti baada yadanguse wo mkontsi wa wanane magendo masiwani, hadjiruhusu ye mbala duwani ya Ikoni financé nde diaspora, hadjiruhusu hasibwari yapvo, hende haifanya manyahuli ya Kamali Seif. Hafanya manyahuli ya hwanduhuze. Ikaramba Kamali Seif yende famiyi yahahe. Ba, hata, we wasiyo daraja iyo. Hadja haswara famiyi na mwendo wa kumi. Isababisha harwe mwananyasi hitswa uparwa Gazo. Ye Gazo za barini yakarwalwa hitswa. Ndo ukaya pvaka tarehi ya baadhwi ya zuma za kaula duwani. Pvaka juju parwa Al-Yamani. Hakana mswarafa hamada iyo wiyo ishuma isho shikabla duwane shahahe, wa Al-Yamani, hadjwa hashirenge nde zahe, Gazo, habakisha Ikoni, wakati kawo, wadhulumiwa, ishuma izo zikabla duwani, zende zirengwa hadharau, na boneo, itsongeza, yondo pvaka usababishe mwananyasi ndarolwa hitswa, ha usikitifu, wananyari hazirewe, za dahari. Ngari, pveho mhono tanga wahatru. Usoni mwananyasi warolwa hitswa harumwa ingwana ya utsi hindru ya Azali Assoumani, Mwenyezi Mungu nawarehemu. Sha ngarimwambiyao Azali no wanduhuze. Ya ukaya izo ufanya uneshe kundi shahawo. Pvanu walo Komori kwadjasiuha. Wakomori walo Ulaya surtout nde diaspora, wakubaliyo ukaya ye dhuluma, wa installer masiwa yahao, yahatru, ngaridjo hitowa ukuna ukashamba habari wambe hadisi iyo. Ngodjoka ajali mwe, ngapvo ajali mwe masiwa, sha pvanu ngodjoka ajali mwe famiyi yaho, izo ngozidjuo. Wasibu hari yapvo mwananyasi Mbapale. Zidjiri ze masihu ya ize ntsihu rakanizo, harolwa hitswa ho fudjari, wokawo kapvatsi mwanda, pvatsina mwanda, pvatsina udjuwa ika mbano itsoka uyadjiri. Pvengenga, wo fudjari uwondeleya, yetsu ye gouvernement ya utsi hindru yahahe, wasubutu wamba uka wafanya plainte, ili wadjuwe ze taabu za harimwa wananyasi ikao ndo warolwa hitswa. Rantsi yapvo hata na leo, ze procès izo zihantsiwa sans suite, sans suite plutôt, harimwa idaula ya Komori, ya ukaya kapvatsi mndru ikao harolwa hitswa, rantsi Gazo, rantsi Mutwi, rangu Salimu, rangu Faiswali, kapvatsi udjulwa mba habari, kapvatsi Mbapale, kapvatsi udjulwa mba habari, ulwede mahakama mwaka fanywa masiwa yahatru. Weka shtakiwa ha Mungu, na ufanya itarehi ya ukaya, yetsu wanadamu wano parisiwa, ngadjo warima ya msiba pale, wadjidjo ukaya, yetsi yahatru kena udjoka irale, wala kena udjoka kamanyahuli, ya famiyi, hawike fanyahuli, ya wanu tsoka wontsi, waitomwe manani, warende sihiru, ye tarehi ibaki, tsotsi no tsoka ya tarehi, ngedjo wahola, heze twabia mbi zahawo, no mwendo wahawo. Ebe nge hautsani, nitimize ye kalima zahangu, ambe se kayiri nazime kalima he mwananyasi Bendjaye. Hama Adolf Hitler Assoumani Azali, harenge masiwa yahatru mateka, uyatuma manani. Ye fasiri yakaruma iyo ndo ukaya, wo mndru mndrenda nayi, mndru mtsimba kufuru, mndru mndru wa hitswa, mndru jabari, mndru pvokao katsina ndrongo za ufanya masiwa katsi utumwa manani. Hata ridje rasuli yapvo, rielewa ukaya masiwa yahatru yarendwa trésor ya Msankado, yarendwa msiru. Riwono ni wakati ikao, ulio mshindzi wa Azali Assoumani widzi. O widzi wahahe, ngona alama zindji. Eni sa yaiba ze mali za daula, sho shatsunga samisa mwe daula yahatru kwezi. Eni sa yarenga, baada ujabarifu, no ulevi wa entsi. Hena sa yarenga, yawafiki, yafanya faliki, ya uhiba ze mali za daula, ngwandzo wazime ze alama, zitsipvarihanihe, harimwa daula yahatru, ye utriya mndro. Hatriya mndro harimwa ze trésor, hatriya mndro harimwa ze banki, izo piya rizienshi. Pvenge mwengo mwe ze alama za utsihindru, za utabasamu, za ujewiri, za uvwemvwe, za uchololo, pvokao Azali Assoumani hazihaliya, hafanya itarehi mbi, harimwa masiwa yahatru. Pvenge riparao maudu, no ushao, heni wakati ndo waswili, Mnyezi Mungu ngudjo rinka bahati na hawasirikana mwasontsi piya, rione daula ya haki, yehundra wakati, wone le djuwa, masiwa yahatru, Azali Assoumani she kundi shahe, warambuwe ukaya, yentsi yahatru kayina udjoka ukaya, hontsi ni mwe manondo yahahe, itso tsi no tsoka ngi lazima wadje wadjeleze, usoni mwa mahakama ya kweli, usoni mwa uadilifu, watsi hantsu ka adhulumiwa, ndo ka ngufanya dhuluma, Mnyezi Mungu ngudjo mdhulumu, rantsila hunu hata djore kiyama. Bravo! Wala, وبالتوفيق بالله. Marahaba. Azali. Mpaka. Daula ya haki. Mpaka. Daula ya haki. Macron, complice. Complice. Shukran. Na mumreme kotsi ku mwananyasi. Bravo. Alikari. Hamba ndrongo za kweli, ndrongo za husu Azali Assoumani, eka urenda nayi, iyo nde bila yahe, yakamilishiha harumwa muda wahe, utsorenda nayi ndru. Apvo nge ndo hamba ukaya na mdjiferesheye, mdjipvoshere marahaba, omdjo hanyu harumwa eshiwandza sha Place de la République, osiku ya lelo, nane zentsihu zifano hama lelo, hama nde heli razamba ukaya karina uroha pvanu, randisa pvanu, ngaridjo humtimiziza pvanu. Randisa pvanu, ngaridjo humtimiza pvanu, na tsi hule, insha Allahu Taala. Amina. Ngaridjo hendeleya harumwa Place de l'Indépendance, pvala rambao ndapvo Building, insha Allahu, rende rendrafurahi pvamwedja reshelezizane, ye maha raipvitsa harumwa place inu, nano harumwa ze place zindrwadjini, eka Mnyezi Mungu apvendza. Insha Allah. Apvo nge eza bida pvasa ndo utsanganyiha, apvo ikao ye barnamaji yaheze hutuba mbali na mbali, na kana nikiwayo na isiwayo, ikaza pvanu, ridje rikaze kiyemba, ya homona no unu ani ndele djimbo la twaifa, riliheze, ili haulahana, Mnyezi Mungu adjaaliye, ritsiredjeyi pvanu mfumbili djao, haukaya ngasina, hamna mo wa nono, sha haukaya Azali no wandru wahe, waroha, hani heli Mnyezi Mungu adjoka handza. Karitsutsaua. Baye kadwandzishwa baruwa yamba uka ngamwandzo djau, ngamwandzo djau. Fanya ezo wandzao bo Mungu. Fanya ezo wandzao bo Mungu. Apvo nge na mtsengelee riheze le djimbo la twaifa, nambe ukaya Mungu namnusuruni, amhafadhwini, amtukuzeni, ambeni mwiso mwema wa heri, mweredjeyi, haudungana nami, rende usoni mwa Mnyezi Mungu, yarikaliye radhi, yaririthishe ze mbepvo zahe. Ngapvo micro zilo yapvo na zirengwapvo. Ngariheza wana kapela, mana karitsutria ula mnashombo wa directeur. Ngarendawa? Beramu isipepedza, inadi ukombozi pia. Idaula ibenuha, sibabu wa edini pvo ya tsamba ya hunu Komoria. Narikeni na mahaba ya hupvendza ya masiwa yatru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yarilea, Mola ne arisaidia. Narikeni andzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Iberamu isipepeza. Yangu mwezi 6 wa juillet, ye daula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba, na mahaba ya uwendza ya masiwa. Azali! Azali! Assassin! Azali! Criminel! Azali! Criminel! Azali! Assassin! Azali! Assassin! Macron! Complice! Macron! Complice! Mpaka! Daula ya haki! Mpaka! Daula ya haki! Ngasinu, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Asi piya ngasina zo rangu zamani. Ima ulozi aziza mihono, zinu harimwa mtsanganyiho, waliya zahatru, zinu harimwa mtsanganyiho, waliya zahatru, ridjitowa fidiya, riwaniye mipaka ya Komori. Daima sisi risi wanantsi wa Komori, lazima riteze damu itsipoteye. Ungwana ngasinu, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Asi piya ngasina zo rangu zamani, ima ulozi aziza mihono, shababi risihana piya, waume na washe, shababi risihana piya, waume na washe, ndo maesha ya usoni yahatru si wanantsi wa Komori. Bravo! Mheshimiwa wa Dahani, yena kalima yandzo yalame pvanu. Tafadhali. DJ, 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 DJ. DJ. Samahani, dakika mbili. Watukufu wa Jamalifu, mlo harumwa le tengwe linu, nanyi wa Komori muhenshiyo harumwa ze ntsanantsa zahe dunia kamili, mswiba mdziro, mswiba mdziro. Mswiba mdziro wadjiri, ilazimu haina Mkomori pvanu yaliyo, ro wandunga wapvaha, no wadjo hwishiya walile, na tsena na walile, na tsena na walile. Waye yadjimilikiya ye zitso yahahe, mnyanganya yezi, hapveha taarifa oharimwa ye daula ya Tanzania, ya ukaya haina Mkomori udjo udja harumwa ye ardhi ya Tanzania, hwandzo yarohe yende pvondze, watsimbuliye. Ngeladhimu wanimoneseni mifano miraru, mwelewe. Ngasina mwananyasi yazaliwa Mohoro ya Mbadjini. Halawa Komori, hadja Dar es Salaam, yadje yaone mdzadze hahe, yamwangaliye no unono wahahe, hapvo unono shintru kabu oharumwa ye masiwa ya Komori. E mwananyasi uwo ngena mdrumshe wahahe ulo Paris pvanu. E mwananyasi uwo Mhomoro ngena nationalité française. Haroha yahowa. Hadja hafanya ze formalités zahahe za upashiya. Hanikiwa ze carte za embarquement. Hadja harumwa ye police de l'air et des frontières ya Tanzanie. Hatowa passeport yahe ya Shifarantsa. Hatowa ne carte d'identité yahe ya Shifarantsa. Wala wamwambiya ukaya kuna udjuwa upashiya hwenda Farantsa. Hauzisa. Wabaki harumwa mbihanyo pvala hata ye mwananyasi uwo kadja dunga ye avion yahe yahowa. Ye avion idjuha kadja ipashiya. Haredjeyi le shirika lahe avion wa Komori. Hende halipvi kiasi ya 180 euros. Wala wamtriya harumwa ye vol yahe djumwa. Hapviri hende djumwa ya juzi djana mfomontsi. Wadjau hapvimi, hanikiwe carte d'embarquement, hawaswili police de frontière. Warudi wamwambiya ukaya kuna upashiya. O wakati ula hahundru maswa, hatelefone ambassadeur de France, hauka ngamdjuwa uka ze ntsi nkuu zinu zihana permanence 24 heures sur 24. Wala warenge telefone, hayeleza ukaya mi raiya wa Shifarantsa, nazalihana Komori, tsikandza nipashiye nda Paris tsidja tsizilwa. Wala wamwambiya ukaya wanike ye telefone riwarongoze. Wala wanikiwa telefone na mwishiye ndro wa Komori. Ye madjeshi walazimishiwa ya ukaya namrereye ye numéro yahe passeport yahe raiya wahatru, ridje rihakikishe eka ye passeport yeyo ya kweli au tsi ya kweli. Wala wamzinisa hata kadja dunga ye vol ila yahe djumwa. Haka ulipva 220 euros. Rishelewa djana mfomontsi. Ambassadeur de France hamwambiya ukaya rereye scanner yahe passeport yaho, na barua idjo heleza ze tabu waziona l'aéroport. E mwananyasi uwo tsi mrantsi Tanzanie, wa Shimhomoro, sha tsi mpaka rudo vumbwe madzina, kadja pashiya hata he lera inu. Djana tsika urenge vol, hauka tsende Tanzanie, ha msafara wa kinafsia, nda inu rambao vie privée, ninga mina arhami zahangu zilo iho, tsifanya ntsu mfukare, tsiwaswili hotera, tsipvimi, tsinikiwa ze carte d'embarquement, tsiwaswili police de l'air des frontières, tsitowe passeport yangu ya Shikomori, tsitowe ne carte de séjour yahangu ya 10 ans. Wola hanangaliya, itsi harumwa ye machine, hanambiya uka sundzuha. Tsisundzuha. Tsihale tsono madjeshi wayili, wadja wanirenge, wanitriya fukoni, wanambiya ukaya monsieur, apvo ngarongoa Ushingereza. Wanuzisa enga wena ID, nyindro adjitso de séjour inu. Tsiwambiya ukaya ngamina ma licence driver, ani de permis de conduire. Wanamba uka inu kayitsutosha. Enga wena yasaya. Tsiwambiya ukaya ngamina my social security number. Wanamba uka inu kayitsutosha. Oh, carte de séjour na permis de conduire nayo ihundra ngasina maha 40. Tsiwaonese date nahundra permis en 1981. Tsiwaonese sécurité sociale. Wakati ula wanuzisa, enga wena credit card, ani carte bancaire ya Visa au Mastercard, tsamba ntsina. Tsamba ika ngamwandzo nengeze, ngamdjo engeza carte de presse, hauka mi journaliste, Mi membre wahe le shirika kuu laho mkontsi wahe ma journaliste waho ulemengu urongowao lugha shifarantsa. Tsihundriana carte ntsanu, randzi 2010 ni manne nda umitsodo zibaliya. Tsizihundriana pvala ta ridja 2021. Wakati ula ndo pvo waka, bwese pvo warambuwa ukaya mi journaliste. Wakati ula wanambia ukaya pvanu ngapvo zadjiri. Rihundrana na note yalawa harumwa entsi yahanyu. Yadja ihantswa pvanu ne ambassadeur wahe ntsi yahanyu. Ya uka ritsibuliye haina mndru udjo ukaya. Reka abaliya nationalité américaine, reka canadienne, reka française, ko yadjo amba kaye résident comorien de nationalité. Nge na titre de séjour, nge ladhimu rimtundeni. Aibu! Wakati ula pvangu tsi profite pvala. Wakati ula pvangu tsi profite pvala, tsiwambia uka yewa, pvanu tsidja hunu. Haukaya ngami ne famille yangu hunu. Sha ngami na ndrongoo nimwambiaoni. Randzi mnihakikisho ka ze kartasi zangu kasi za ndrabo. Sha ngami na ndrongoo nimwambiaoni. Enga mwonao mhono unu. Unu tsi opéré harumwa l'hôpital nkuu ya Dar es Salaam ambwao Muhimbili Hospital. Inu nde sirikali ya ufujari, ya dictature ndo wanifanya ze ndrongoo zinu. Tsiwambia ukaya, enga mwonao. Tsifanya, wakati ula tsitowe mapicha hauka ngami nayo. Eni pvanu nenda ngami ya baliyo. Ila ndo yaka sababu wandru wala wanishiliye. Subhanallah. Tsendo tunda pvala tsihundru mwana mwi pvembeni. Tsimpaka ndovu mwe madzina. Wala mwana mwi pvembeni ya roha yenda Dar es Salaam. Yenene angali mdzadze hahe, mdzadze hahe hafanya opération. Ngwadje ili mdzadze hahe havuku. Hadja daradja pvaha ngondo ye pulwe mapasima. Pvahe mwana wola hamba uka, pvona ndedje ipari, ndena ngare wana hangu. Harantsi mdrume wahe, iho na mwishiye ndro, hamrantsiza mdzadze hahe. Tsidja tsimhundru pvahe misiwa, katsubulwa ya pashiya. Haziniswa hula hata yadjo kaubuliwa ya pashiye. Esha msove, tsimpaka rivumwe madzina. Hende hata hauzisiwa, enga wana carte bancaire. Hatowe carte bancaire. Apvo ika wadjibu. Ze ndrongoo zinu. Owa Komori. Siasa mbali, wandrarema. Siasa mbali, wanama wa daula yo ya haki. Nge ladhimu. Rende ratsahe. Ye mahatwibu walo wa msirini wala Courneuve. Maudu djumwa, djumwa idjao. Ze ndrongoo zinu wa Komori wambilwa zo baada swalati l-djumwa. Nge ladhimu rihuze haina shahuza. Nge ladhimu rihuze haina shahuhuza. Rendo ambassade ya Tanzanie ilo Paris. Nge ladhimu riteze nkaba mbondzi. Riredjeyi Tanzanie na délégation ya nvu, idjo ukaya kadiri ya ndru 10, wadjo ulawa Paris. Rindjiye Tanzanie, wadjo urilahiki. Rende rambiye ministre des Affaires étrangères wa Tanzanie, ngamina tama uka ngwadjo urilahiki. Rende rambiye ambassadeur de France ulo Tanzanie, ye namna ridhulumiwao. Yapvo izo, yeka ngariombao dua, ya uka mbwadje ile ze ndrongoo izo zitsifanyishihe, hasibabu yoka hasibu ntsi. Amina. Sheika, pvanu na yapvo kedja sabo ntsi. Ritsilalize bo wa Komori. Ritsilalize. Ba Tanzanie. Dar es Salaam leo. Haina mndru ya waswili. Mndru ya wambwao Kariakoo. Kapvatsi ndziya, kapvatsi msihiri, utsona wa Komori waswaliyo, wala kwadjenda harumwa biashara, wala wende watsahe swiha. Ngwendo wahundre dahola kamili, ngamwambioni bo wa Komori, ngamwandzo nilile, dahola kamili, ngwao hararu na wane, Tanzanie, e alama, o wana wa hapva, o wana wa hapva Mbeni juzi, Mbaba yaho na mdzadze waho ngwao Tanzanie, hautsaha swiha. Mbaba waho wana wala, na mdzadze waho, na mbaba yaho, wana, wandru wararu wahe famila, ngwao Tanzanie. Yapvo ngamdjuwao ya ukaya wo unono wa Komori kautsi. Leo ena mndru ulo Tanzanie, haimiliwa ne mndru ulo Farantsa, ye mndru ulo Farantsa, nguro hende hamwimilia hula, yarudi yadjaredjei. Apvo ngenye ladhimu rimwambie mnyanganya yezi, yagabili yezitso yahahe yaifakua, ya ukaya pvatsu si udjuwa uwana. Apvo nge ritsilalize bo wa Komori. Ne ndrongoo inu narirenge, randzi ye djumwa, kaitsina ukaya mi shefu wa parti la. Ba wandru walo kwadjenda harumwa siasa, wawende harumwa unono. Nge ladhimu ze ndrongoo zinu riziimilie, eka ngasi wa utsanga, eka ngasi wa usema koti, eka ngasi wa usa rahani. No rifanye délégation, raswili Tanzanie, ze ndrongoo zinu zikase kifu, wo msadjadja, wo uhinifu, wo ufisidifu, wo ufudjari wahe mnyanganya yezi unu ukaze kifu, na uomba Mnyezi Mungu yasihe pvontsi, yeitsohale pvanu, insha Allah Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ewa. Tsikahandza, nyi wandru ikao ndo mrionao, mrishiyao. Mndru atsidjoenda hamba ukaya ze ndrongoo président wa Dani hakahamba zila hatelefonewa, hakahambiwa. E valise yahe tsa inu, wo yalo mndru wa mbwana, hasi pvontsi harumwa e shombo, hadjila pvanu. Hadjila pvanu yarambiye izo yaenshi, sha tsi ndizo yaishiya. Ndizo yaona. Apvo nge ngarimboshelao ni marahaba. Rimboshele marahaba, hukaya yadje pvanu, harumwa ulemevu, harumwa msafara, yadje yarambiye izo wananyasi, wadzadze hatru, wababa hatru, no wana hatru, ziwahundrao harumwa entsi ya Tanzania. Hapvo yafanye appel yo Mnyezi Mungu ngudjo ike rishiya ze ndrongoo zahambwa. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamrengo juste 2 minutes parce que mirongozi président wa Dani yayamba pvanu vraiment inishangaza. Sha tsika utsaha nshuhudiye pvangu djumwa za ndrongoo izo. Wakati kao, yaho warakaniyo, mama hangu hahundri harumwa entsi ya Dar es Salaam. Hahundri harumwa entsi ya Dar es Salaam, bahi ze taabu yazienshi, ombaba hanu yapvo horoha harumwa entsi ya Dar es Salaam. Ani ika hama yeye ka, ani zinu, pvanu pvahe sha zinu, mbo sero hahe ngedjo rengelelo, kana pvale letsi ndrongoo yakofanyiliwa yo wayeji. Na ngamwandzo nimwambiyeni ukana, hende hata huziswa numéro de téléphone. Yapvo rinke téléphone ya mndru ulo Farantsa. Napvo hatowa heni stishihada yontsi piya oneso kana nge hunu Farantsa rangu plus de 30 ans hwenda. Bahi, mrameneni par bonne chance, watsonipara mimi. Wako pvo wanipare numéro yahe, yani sa 06, pvanu hata mi ndjaka ile wa ndrongoo yo. Sha tsika urambushiwa après, ukaila harila de migration ya iho. Bahi wanu uziswa kana, ewe udja, ya, wo mkane mndru kadha de mdrumshe haho, tsamba wo mdzadze hangu, mdrumshe hangu nge hunu dahoni, ele rarizambo zinu. E haro hantsu da itsamba ntsudjuwa. Sheka, haro hanga sina 3 ou 4 semaines, mfikiri pvala, mi ntsina beshele ya ndrongoo djizo. Hata tsiparo mpara ngasina usiku dzima tsimpara, esa pvala tsidjuwa sha tsonga sa hindri. Ndo kanga mi na mwana yaka masiwani yaka uladhimu yadje, pvahe tsifanya demande, kartasi ya umotorize ya mbaliye, akatula ntso washene pvala directement. Tsambe ka pvanu, mkaunipara sababu kaya nganyina dute mdzadze uwo mdzadze hangu. Na mnambiye heni kartasi mnyandzo mdjebe. Sheka, yesha tsonga sa de mwana hangu, owa hangu, mi nde nafanya kartasi na pveha iho, yadungane na mdzadze hangu, ntsina udja henda Komori nde namrenge iho, esa ne dwenda iho, amdjo pulwa she hitswa, ya, tsidjora ntsi ndje iho Dar es Salaam, she hazi nilo niyo yo nge andzao wandru, walo na technicité ya hadjuyu, ndjadjo djo pve ekipu yangu dingo, bahi pvo na washene pvala mdzadze watsu amba, merci mon frère, yapvo makiniha. Ngono, bahi, yapvo tsika utsaha nshuhudiye nimwambiyeni ukana za ndrongoo zinu zidjiriyo, wallahi nu tabu ndziro, ha wakati kao ngamdjo rudi shuhudiyo kana mimi wami, zintsi za leo bwadani. Mimi wami, tsende Dar es Salaam mdjadjo shina me mara ngapvi. Heni wakati ndrohao, na pvo ngwano nao kana ngami harumwa frontière kadha na kadha. Hata ze kartasi zo zontsi piya. wotsozuzisa, djauna, djauna, kadha na kadha. Apvo ngwenge bidi yo, ala hakika madeni, président wa deni yazamba, mi ngami twayari, rifanye délégation iyo. Rende ambassade, nane kazidja za Dar es Salaam ngami twayari ngarudjo henda. Rende, rafanye, rende rarongozo wandru wanu, be sho ridjo henda harumwa ambassade ya Komori ilo iho, rende rawanese utukivu rilo nuwo, be iho kwana urishinda. Sha tsikandza ndjaze kaulu pvanu. Na mkane mafundi ne makufundi wa shonga, wahe Komori, mtsohele ukana siraro hari mrosheleyani. Mtsohele ukana zirundrao, zinga zimundraoni, ze tabu zesho Komori iyo. Mtsona hata ngadzima mwambao, mtsona hata ngadzima nga mwambao, Mnyezi Mungu wakati yapveha Djibril ende angamize kaumu. Bahi Djibril haredjei, hadja hambia Mnyezi Mungu kana pvanu pvala ngapvo mndru yasoma, mndru wa imani, hamenene wadiso harumwaye. Wallahi, ngamdingo nandzi roho zama. Sha ntsodjo amba Mnyezi Mungu yadiso dju mwanyi, ze tabu zirihundrao, ho peu, no fudjari mlo nuwo, mtsoho na haya, mtsona hata ndrongo mwambao, mtsona hata mwishiyao, صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Kamna paro redjei, harumwa ufumashishiyo, no ulaba, no widzi, wadonko mna mkate, wadipe, na mna tike wa mafura, ili mvili ya haki yaho wanadamu, ili mwamiye, haini ndrongo zontsi pia. Ngamrotsizo Fardini, bambo sa djandza ntimiziye, yatimiziwa. Shukran. Pvanu emanifu yahisa, o wazungutsa wala ngwandzao riziye, sha rikandza rimwambiyeni pvanu. Nyi wazee waikayao, nganyi ye midji ya hule na hule. Mze wangu mtukufu Mohamed Shafiu, kairuni shide dakika ndzima kwezi mtukufu. Nyi wazee wangu mdungo pvwa ze nkandu za lasi ne ze roho za shikomori za shingazidja. Ngari mdrumiyaoni mwende mwambiye e fundi ya hala Courneuve ba wende urongozo wa Komori. Ya ukana si wa Komori, rilo Farantsa, ndo wendji wandru wasidjiniha, riulwawa, rifungwa, eli watwi, o widzi, kapvatsi twabiya mbi zitso Komori. Ngaridjuwao, ya ukana ba inge bubu. Eze ndrongo zadjiri Komori ibidi ya zikondane. Kodjo amba fundi, udjuwe e udziro wa dhuluma. Ngarimdrumiyaoni ye mwende mwamwambiye ya ukana. Kapvatsi mndru ya pashiya ende yasome udo umbiza wandru basi ba iyo ta Komori ngapvo wandru umbizao. She dini, yo uonesa ukana هذا حلال وهذا حرام. Eka kamtsoma deti kamili ya Appel de Paris, rasirwa dzadza hatru. Ngaridjuwa djuwao ndo ya ukana rosa Komori ngadjo pvula zitswa. Ho yapvo wende ngwakaza darasa, Ali Hadji hako pvale, omwezi wa tsumu kamili, atsoka ufanya darasa, ama mndru yaka ufanya comédie. Na apvo hadjo kentsi ya ngamiya wandru wadoteha. Hasani Mtwali, ngena Courneuve yapvo, ngutowa darasa. Mndru naswali yapvo, yadi ya ishiliye wazungu, au mishiliye tsi djema Algérien. Mndru atsopvaza kadhu baba nika ulazimu, harumwa ye khutbatul jumua, ngapvo mada khaswa, lelo tarbiya, lelo mathalan az-zakatu, lelo al-hajj. Sha pvo hamba yuli yambao khutbat mawdu'iyya. Khutbat mawdu'iyya, ce qui se passe dans votre pays. Ndo wanadamu warongozao. Kuna ina warongozo Komori udo wambiya ukana mtsidole ha minyongo amade mashinua. Sha wandru hamba waqi, ce qui se passe est logique. Apvo ngaza hundra ntsi ya hatru. Kapvatsi mdzadze usubuta pvala mwana wenda Komori atsidjo amba ngamwendo harumwa ukumbi, e mwana wenda arodjolwa. Kwasidjuwao, e dini ya hatru idja ihalalishe, iharamishe. E sababu ye mafundi wanu watsu wambeza lazimu. Ngari mkuwaoni nyi wazee wa hatru. Mwende mwawambiye, ya ukana, Wakomori ngwadjuwa namna ubiza. Wakomori ngwadjuwa namna uzunguwa ya utowa madjini, ba ngapvo mafundi wakoesha haudo wari, nga umade ya mntoni uzunguwe. E dini ya usilamu ndo uharaza ze haramu, wahalalishe ze halali. Eka katsufanya, nga wakati wako, wadjo uhutadjiya mahala ridjo ukaya. Eka rana harumwa shuhuli rihundra mafundi wanu. Kapvatsi wambeza hundra ntsi kamili ya ngamiya. Basi eka warenge mikro ngaridjo udjuwa piya rendza twa urisabote mashuhuli yao. Sha karina ukapva hanu warongowe. Au kasi ngarandzo ramira izo Mnyezi Mungu yamba zamba. Yade ya mwando ya pvili. Ramo djenda amba dahuini, ramo djarenga mvio. Na rasa sinema. Rare djarenga mvio rende Dar es Salaam. Na mdjare ndo ambassade ya kanga mamba ukweli. Rende rambe zadjiri hindri. Iwasampanye. Wakati iyo, rahondo djenda, wadjo amba wanu ngwadjo ritumia djane mahalani iho. Hauka unu udhalilifu. Izo pia wandru wazionao, atowa makoko ngwao na Facebook kodja be mafundi, ne majoni wanu. Izo ndizo rakandza rambe, eka kamdjadja, mnione ukatede wa miche, ya ambassade ya Arabie Saoudite. Na niombe Mnyezi Mungu nishelewa baba inge maudu ngamdjenda wa miche, utoka andza ngadjoenda, rende rambe, na mdjistahi. Na Azali, yatsidjadja hule Tanzanie kamili be Tanzanie la tinku. Si umrehemuni, si umshukuriyeni. Lelo kweli ngamwendao mayero amba noti, mdiktewa, msubiti kwele wadzadze wakaudja wafanye traitement, wadzadze wakaudja wahune mbaza zindru pvanu. Ndjamdo watoze nguo na watorture namna yinu. Pvanu ngapvo mba shizungu ndo djo urongowo. Eshi Dar es Salaam yo ne shingereza izo ngapvo watoto djo ushirongowo. Ritsida zeze ndrongo zinu zikazana, sha iyo ultimatum nyi wazee wahatru mwende mwambie mafundi wanu. Apvo hata walo Marseille na wazidjuwe, ya ukana utsodja riwaza karina umwaza ukaye fundi, kodjwamba uka rirongole mara rutoka. Assalamu alaikum. Bravo! Shukran. Amfikiri ukamba zeze témoignage ngizo zindji za ho wandzadze hatru, ikao ndo wafanywa ze ndrongoo izo, sha ngariomba Mungu harumwa ze ntsihu zidjao, rizitowe ha ukaya e sujet ngedjo kandiyo, ngariomba Mungu ke Appel de Paris, ngwadjo uraditso harumwa e ndrongoo inu, rangaliyo harumwa ze réseaux sociaux, usiku wa ripara, rende kando harumwa e ambassade ya Tanzanie hunu, eka ndo ufanya msafara, insha Allah. Apvo nge hapvanu ndapvo e manifestation hatru ikazo kifu, rinikane ahadi ye mfumbili idjao, haurike karidja hukaya Azali hasivo ntsi. Ye mashababi namrisaidiye rirangiye zindru, ili